Sémpé puyé. Hey guys, good evening. Silo hondia video to bapu misro na kodan kumsuru ngo amin Debo Pegu, nolu kaladun Debo Bai Vlog. So guys, ngo Langpokut kaparupé, hello kaparupé pura kampon dress géla dung. Okkom bolo ngolu atara makon aji engmar agolo sikang, kusere dola. Rémpila so sé Dhemaji jilla ala rokkam sé mibu gokto, Miro Mibu émdang ko bum yamruk suyé, sé lambat okke. Oke, so kabi amna suya nolum video nangkana end dopé katel duto. Guys, sé mibu gongnam dok bikoy ngo ajak luyé, sé yongmo domulo, sé dodgang kila mang bum pindo dolko bila mang. Sé Piyang ager ko gerpara sé Brahmaputra ro gegela agerém gerpa lagi podopak sé, mane ukum ké anti ba sékai ké lagila milil dula émda, kuma mulo bí hadmar sé, édílopé Piyang agerém germar ji édílopé sé ukum kérém etek domda. Oke, supak sé bí gítíl gídomda sé domda sé gípung mara, oke, gípung ké sé yamluk sunam kérém nolum adang lengkan ne. Oke, so nolu tu kinda Mising tani odai Piyang ager gerdak dun dodgang kila mang. Oke, sé ruita ngolukké miba kama sé Dhemaji jilla aratokom goktung. Oke, sé ager kérém kapé gerre ji nolum lengkan pé chesta. Guys, sé nolu Langpokut kaparupé sokké, sé Mising gerre ké sok pugela bung ukum taingo yansai sé niyom yajak ipom na mérung sé supak sé kopa amung ko lota saki logaita, adu logaita, oke, sé bulukké oger da lukum arang lokké. Supak sé bulu yamruk suyém na, sé preparation ingamla dung. Oke, duliang olopak kaba yamna yé. Oke, so nolu katel duto. Guys, finally sé mibut gubur ubong, oke, sé ngolu dolo raij hisape sé ngolu yam hisape sé yamruk subong. Oke, sé yamruk sulam ata supak sé preparation pura sé duipal kona. Oke, sé ngolukké mibu, sé Miro Mibu, sé Dhemaji jilla arato guru. Oke, so dagi parsa dagi pawasa kinma, actually. Sé ba kanam da sé Miro Mibu ba Dhemaji jilla arato ka tok Miro. Oke, sé Supak guys, bum yamruk sura sé bulu niyom dolai kumruk suyé, sokké sé bulu poriyala, poroké, olokké yamna gíro, sola pala, oke, sé Miro Mibu, sé Dhemaji jilla arato gíro, oke, so niyom gíro, acha jana to chesta hai. Supak guys, gate tokké bum olop beleg doron pé sé buluk ukum tani sé poriyal tani yamayé, oke, supak sé niyom gíro midung gate olo. Vaksin guys, bum buluk Mising niyom ké sé, pugel bum koba taira pusan nangkan ne, bum ada pirsa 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 ada. Oke, sé katok sémpé pura, sémpé puyé, oke, bum olom pé giya ya, olom pé, oke, bum lata lata gitu, lata lata gitu. Mane sé bumla gída, bí lata lata bolo pick up da, Asit Mising Chetia ido. Édéko lata lata gída, kato gída. Bí odok daggama, daily lata lata gída. Sé ukum ara tokké, sé aipé lata tokka dung. Guys, mibírém yamsato nolu katoipé, ngoluk do:lung tani sé Jubo Songho gíla bím yamsato, kosupé ager diyé, nolum léngkanpé sesta. Odokké guys, séwong abo, sémbíng léngkannam léngkan silo video moto, silo video kapé katon, aipé katon like, channel jodi anu gíram subscribe lan logote ring ko duné bell icon press lan mane odopé émpin relative video ko nolu upload na padam. Odokké guys, next video pa ríksukum sam misrigam.